Malawi Today. The DC, olo propaganda itabwera motani, ndi evergreen itu, sindimagwedezeka, ndimayima nthawi zonse nji. Ndipo olo mvula itavuta motani, mphepo itavuta motani, sindimasintha mawanga. Ine ndi the DC, ndinabadwa a very strong minded person. Ndipo wina ulo atapanga zache zotani zotani, chino chimabwerabe. Ngati ndalephera kulankhula siku limeneli, monga mwachisanzo dzulo ndinalephera kubwera ndi the DC, inali nkhani ya magesi. Mukuziwa magesi athu akuno ku Malawi, olo uzuzu utagunda nthambo, magesi amazima. Kuno ku Malawi ndi dziko losangalatsa kwambiri. Lero ndicheza kwambiri ndi opposition parties, makamaka pamene tikupita ku zisankho za 2025. Komanso ndicheza ndi apolisi amene mostly akugwira ntchito very very pathetic, akugwira ntchito ngati ndi makape okuti sanapite ku sukulu, sakuziwa ntchito zawo, uprofessionalism wathano tsopano. Komanso mkatikati mundichezanso ndi aboma, ndicheza nawo aboma azijeno. Komano mwina tisanafike ku nkhani zathu za lero, ndafuna ningokuwuzani Amalawi kunena kuti social media musamayikhulupirire kwambiri. Mukayika chidwi chanu kwambiri, makutu anu komanso maso anu, ndikumakhulupirira zimene muti muone ndi kumva pa social media, siku lina muzaona ngati ndi mbanda kucha mutapweteka munthu osalakwa. Ine pali ine pano kufuna kuti ndasintha activism ndikupanga zina, ndilengezatu. Ino Amalawi mukukumbukira kuti nthawi ina zaka 2 zapitazo, ngati isali 2024 2023, Atupere Muluzi adayitanidwa ku ACB kumene amafuna kuti akamufunse nkhani za ndalama, ati anaba makobiri. Ndipo ine ngati activist ndinapita naye limodzi Atupere uja. Lero chisiru china chake chayitenga nkhani ija ndikuyitembenuza ndikukhala ngati ndinali ndi Atupere ine. Kodi ine nditakhala kuti ndajoyina UDF, so what? Azakhalatu kuti ndi ufulu wanga, ndi choice changa. Nditakhala kutinso ndajoyinanso DPP, ndi ufulu wanga. Olonso nditakhala kuti ndalozedwa pakana kunyeredwa m'maso ndikujoyina MCP, uzakhala nthawi imeneyo kupepetulidwa kwanga, ndipo sindingachite regret. Monga mmenenso ndikunenera pano kuti I am not regretting kuti ndinazamperekezapo Atupere ku ACB nthawi imeneyo atayitanidwa ndi a ACB, akulephera kuti amange anthu enieni okubawo. Ine ndinapita, ndi pamene mukuona oh video imene ija ikuyendayenda. Wina acho watumidwa ndi a MCP, atikhala kwawo ndikukalonga. Ndipo izi sitinayenerenso kumayankha iyayi, ndikumalankhulapo ndikutaya nthawi, chifukwa Amalawi muli ndi zambiri zimene mukuyenera kuti mumve zenizeni, ma issues amene ali real issues, osakhala zopusa zangati izi. Komano chifukwa choti mafoni achuluka, ma messages abwera ochuluka, ndi chifukwa chake mwina ndikuyankha. Koma tafuna ndikuwuzeni Amalawi, osamakhulupirira kwambiri china chilichonse chimene mwachiona pa social media, chifukwa anthu ena pamene tikuyandikira ku zisankho agundika kulandira ndalama kuchokera ku MCP kuti azilimbana ndi ine. Koma ndimanyadira mukamalimbana ndi ine, kumandipekera nkhani, chifukwa pali ena amafuna atatchuka, kutchuka kuzera pakuwononga zina langa, mmenenso achitira amuna ena opusa kumafalisa kuti akuyenda ndi mkazi wakuti wakuti asali bwenzi lawo, mmenenso amapangiranso akazi ena kumatchuka kuti akuyenda ndi mamuna wakuti wakuti asali bwenzi lawo. So ndi mmenenso ma activist ena kuno ku Malawi, ma activist osowa zochita amene akufuna kuti mwina akonze zina lawo, ndi akuona ngati njira yokonzera zinalo ndi kulimbana ndi Bon Kalindo. You're just wasting time. Malawi amene amadziwa, amachita follow bwinobwino who Bon Kalindo is, akudziwa kuti propaganda imene mukupangayo, achimwene, simpita nayo pena paliponse. Chenjezo langa mama uno likupita ku zipani zonse zosusa. Amene sopano mwavomereza ndikuyimbira m'manja Malawi Electoral Commission ndi mkulu wakumeneko kunena kuti akugwira ntchito yabwino, ndipo mukuchemerera za ma ballot papers kuti iye ayi, nonse amene mulibe vuto kunena kuti ma ballot papers amene apanga a MEC, kampani imeneyi ndi yabwino, ili ndi track record yabwino. Koma nangofuna ndikuwuzeni kunena kuti komatu nthawi zina amanena kuti chosamva adachiphikira m'masamba. Mukuchemerera, kuyichemerera MEC, koma osadziwa kuti mwinanso mukuyimbira fiti m'manja. Ndafuna ndikupaseni the last nail on your coffin, inuyo a opposition. Tikamanena kuti opposition, tikunena zipani ngati UDF, DPP, UTM, PP, AFORD ndi zipani zonse zimene zili ku opposition, kunena kuti iyi mwayiyamba yochemerera a MEC wa kuti akuchita bwinowa, muyipitirizenso. Muonesese kuti pamene mukuachemerera a MEC wa, kuwayimbira m'manja, kuwayamikira kuti asankha kampani yabwino yopulinta ma ballot papers, muonesesenso kuti kumeneko mwakafikako, mwakaona kodi anthu adalembesa angati? That is to say, if you want to compete or to contest. Koma ngati zisankho simukuzifuna, ndafuna ndikuwuzeni kuti it is better to announce than kuti muziti muononge nthawi ya ife komanso kuononga ma resources yanu, mukuziwa kuti race imeneyi simukawina. Anzanu amene wawa akukutakatani koopsa, koma inu a opposition simmamva. Ndipo Amalawi, ngati ena ati azamwalire, ena ati azakomoke, MCP itazawinanso, muziwe kuti mwapangisa ndinu a opposition. Mwafasa kwambiri inuyo. Mukanakakamira kunena kuti mukufuna mukaone kuzera kuma ma auditors, independent auditors, akadziwe kuti kodi mu voters roll anthu analembesamo angati, kodi anthu onse zigawo zonse ndi angati? Koma inuyo basi chimene mukuziwa basi ndikumangolankhula ma statement omaoneka ngati mukupanga zenizeni, yet mziko ilili lili pa mavuto. Amalawi, kafukufuku amene tampanga ife, palibe amene akufuna atamvoteranso Chakwera. Chakwera ngati atazavoteredwe, atazapangise ndi inuyo a opposition, komanso osakhala kuti wavoteredwatu ayi, koma wabera zisankho. Choncho pamene mukuyimbira m'manja a MEC kunena kuti asankha kampani yabwino, muonesesenso kuti mupite ku khoti. Ndikukulankhulanitu inu a UDF, inu a DPP, inu a AFORD, inu a UTM. Mukhoza kumapangisa misonkhano mmene mungapangisire, koma muziwe kuti kuwina chisankho, it is a process. So like iso kubera zisankho, it is a process. Kodi inu mmazifunsa mafunso kunena kuti chibadwire chanu munayamba mwaonapo anthu akutengedwa kumapita ku State House atatenga chovotera? Munayamba mwaonapo anthu akuyendayenda m'mizi ndikumagula zinthu zovotera? Muzifunse mafunso amenewo. Ndiye mukazifunsa mafunso amenewo, ansalache muziwe kuti anzanuwo amavota, amaavotesa anthuwo. Mwina tikunena panonso ali 2 miliyoni richer zisankho zisanayambe kuvotedwa. Ndiye inuyo a opposition, mukapitiriza ndi pologalamu yanu iyi yomaderera, mukapangidwa, mukapasidwa malangizo ndikumakhala chete, osamapangapo kanthu kena kalikonse, muziwe kuti siku lina muzalira. Mukakamire ngati ngatidi if you are serious, you want to contest, mukakamire muone kodi mu voters roll muli anthu angati amene anachita register, chifukwa tikunena pano umboni wokwanira ulipo kunena kuti anzanu akuchita be register anthu, ndipo anthu akumayitanisa zovotera zawo. Ndi apati ku State House kwaphweka, aliyense angopitako, mafumu ndi mafumu, maziphunzitsi ndi maziphunzitsi, anyamata azikwanje mkati, anyamata. And that is why ndikukulangizani inu Amalawi Polisi kunena kuti Amalawi Polisi, you need to work professionally. Inuyo Amalawi Polisi ndi institution yomvetsa chisoni kwambiri imene munayenera mukhale apolitical, koma mukuoneka kuti mukulowa mundale. Ndamva chisoni kwambiri anyamata azikwanje atapita Lachinayi lathali pa National Bank ya mu Old Town, makamaka ku Bwalo la Njovu uko kwa Laiti uko, nthawi itatha yopitira mu banki, koma kumeneko anakavuta anyamata awo kuti ati akufuna akashe ndalama. Anyamata anavutisa banki, a G4S kuyesesa umundumu. Anyamata azikwanje kunena kuti boma ndilawo, iwo ndi a MCP, akuyenera alowe mu banki. Izi zitafika povuta, a banki anayimbira ku polisi ndipo kunabwera a PMF amene anabwera ndikuzagwira anthu aja ndikupita nawo ku polisi ku C Company, maofesi akumeneko, kuti akachite question kuti why are they behaving like that pamalo otetezedwa a banki. Koma inu mukanaziwa zimene zachitika, within minutes kunatuluka anyamata azikwanje, ndiye vutanitu pa C Company paja pakana ndikuwatulusisa azinzawo. Iyi ndi sign yonena kuti siku lina inu apolisi muzalira. Anyamata amene wawa awa, ngati simuwachita tame, ngati simupanga ntchito yanu in a professional manner, siku lina anyamata awawa azakulizani mmene atazalirire a opposition. Tikunena kuti anyamata awa azikwanjewa, pang'ono ndi pang'ono siku lina azakukhapani inunso apolisi, azakukhapani inunso a MCP, chifukwa mukuasiyirira kwambiri. Ngati afika saizi yomakaderera ku polisi ndikumanena kuti ifeyo ndi ainyake aboma, ife ainyake a MCP, anthu zathu mwatuluse, ndikufika saizi yomakagula zakumwa ndikuhagana ndi wamkulu wa ku PMF ndikumamwera limodzi mowa wawo mu ofesi, mungoziwa kuti zisankho zimene zikubwerazi, inu a opposition musamale kwambiri. Mudziwe kunena kuti security kulibe. Mudziwe kuti ngakhale olo madera ena ndi ena simukapangisako misonkhano, chifukwa ana awawawa, ana amene wa amera mizu kwambiri, amera mapiko. Ana amene wawa amera mapiko ndipo adzavuta koopsa. Mukuyenera musamale. That is why ndikukuwuzani inu a opposition kunena kuti time is now. Munayenera muthamange m'makhoti, mukaonesese kunena kuti voters roll, kodi anthu amene analembesa ndi angati? Kodi zikugwirizana ndi zimene zilili pa mapepala? Otherwise, ngati simupanga zimenezo, muzalira, muzakoza, muzamina, chifukwa anzanu awa azakhala atakuberani. Ndipo ndikutha kuona scenario ya ku Mozambiki, zimene zinachitika ku Mozambiki zija, mmene analirira a opposition. Amalawiso a opposition muzalira chimozimozi. Mukuyenera mukhale anthu oyang'ana patali kwambiri, chifukwa ichi si chisankho. Awawa ni ma rehearsals akubera. Chisankho chenicheni chimene timaziwa ife si chimenechi, chifukwa ma stakeholders, mabungwe onse a maiko amakhalira pamodzi ndikumagwirizana ndikumauzana kunena kuti zisankho zizayenda mwakuti mwakuti, chifukwa chisankho ichitu si cha MCP. Chisankho ichi ndi cha ziko, koma mmene zikuyenderamo, chisankho ichi ndi cha MCP. Ndiye kuti akufuna akupanga ngati mmene amapangira ma primaries kuteko. Awawa si masankho a ziko, awa ni ma primaries a MCP. Ndipo muzandikhulupirira siku lake limenelo, chifukwa paja mmaona ngati ine ndine wokudya chamba, cocaine, komanso mwina ndapenga misala. Ndiye pakukulankhulani mamaono muzaona ngati ine ndapenga misala, koma ndimaganiza kwambiri patali, ndimaganizira ziko ili. Kodi ziko ilili likupita kuti? Mwachisanzo, padakali pano pamene muone nkhani za kusankhana mitundu, nepotism, zachuluka kwambiri mu nyengo imene iyi ya chipani cha MCP. Pamene a MCP akulamulira, kuli kusankhana mitundu koopsa. Ndamva chisoni ma primaries a DPP alephereka ku Mangochi, kuti atumidwa anyamata azikwanje ndikukasokoneza, kunena kuti kunoko sitikufuna mkhristu kuti ayimirire kuno ku Mangochi. Ine ndayalirira Abakiri Muluzi, ndayalirira Abingu, ndayaliriratu amayi Joyce Banda. Ndamuliliratu Pitala kunena kuti awa ndi atsogoleri amene nthawi zonse akati akayima pa pulpit, akayima pa podium, amalalika za umozi, kunena kuti m'Malawi munomo mulibemo Mtumbuka, mulibemo Muyawo, mulibemo Nkhonde, Nsena, tonse Achewa, tonse ndife amozi. Koma taona izi zikuchitika ku Mangochizi, it is a sign yonena kuti muno posachedwa pompano mukhoza kuzayamba nkhondo. Mukuyenera musamale kwambiri. Even izizi zomanena kuti Kamuzu Day, Kamuzu Days, munayenera atsogoleri mukhale pansi, muone kodi Kamuzu Day amatanthauza chani? Amatanthauza kuti tikuchita glorify munthu mmodzi. What about Bakili Muluzi? What about Joyce Banda? What about Peter Mutharika? What about malemu Bingu wa Mutharika? What about Kasimu Chilumba? What about Khumbo Kachali? Zonsezi munayang'ana? What about malemu Saulos Chilima? Munayenera kukhazikitsa siku monga mmene amapangira maiko ena, kunena kuti khala ndi Heroes Day, tiziakumbukira mapresident amene wawa, osamawanyadira atamwalira, kumazanyadira atamwalira, kumanena kuti, "No, we had a man in Bakili Muluzi, we had a woman in Joyce Banda, we had a man in Peter Mutharika." No, izizi za Kamuzu Days zikuonesa kuti tilibe ndi sankho longochita glorify munthu mmodzi, koma tinayenera tione ntchito za Abakili ali moyo, ntchito za amayi Joyce Banda ali moyo, ntchito za Peter Mutharika ali moyo, ntchito za malemu Bingu wa Mutharika. Tikuyenera tizifukule za Akhumbo Kachali, Achilima, a Kasimu Chilumba, anthu amene ajawo tiziyachita celebrate siku limodzi. Koma mapa tangosankha munthu mmodzi kumangomuchita celebrate. So izizi izi ndi zimene zingabwerese unity, anthu pamodzi ndikumakhala ngati ziko. Ziko lathu likuwonongeka, ziko ili likuwonongeka. Ziko ili anthu akusankhana mitundu, akulembana ambali imodzi, anthu ena akutengedwa ngati ndi agalu. Koma siku lina izizi muzaona kuzayambika nkhondo. Ngati simutero, muzandikumbukira kuti ineyo ndinakuwuzaponi. Koma ngati simutero, hayi, zisiyeni, nanga sine ndine wachamba. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.